The Regina Caeli, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. The Son whom you merited to bear Alleluia. has risen as he said. Alleluia. Pray for us to God. Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary. Alleluia. For the Lord has truly risen. Alleluia. Let us pray. O God, who through the resurrection of your Son Jesus Christ gave rejoicing to the whole world, grant, we pray, that through his mother, the Virgin Mary, we may obtain the joy of everlasting life, through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please all kneel for the Jubilee prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maya payabak po kaya kayo nga ni kaya katampong paring magmisay, Reverendo Padre Elmer Magat. Ding sablang dapat mo, purianda ka o Ginoo, at panwanan da ka, ringke kang santo. Ipamalita ring ligaya ning kekang kayarian, at ipasyag ing kekang kayupayan. Piyesta na pong San Fernando ngeni, ingke katamong Archdiocese, magsayaya, uling makatalagaya kang San Fernando. King lagyuning ipam po ning anak po ning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo mantabeya ke kayo. At keka antimurin. Kaluguran kong kapatid kang Kristo, amin ang tala ring kay katamong kasalanan, at pasaop tamo kang San Fernando, ban manyawad, kapatawaran at pakaluluking Diyos. At bang kanita sa diyata mo, yung katang sarili, king pa magmasusi, kareting banal misteryo. Aminan ko, King Diyos, Ama pamakalulu, at kaya kayo Imi kasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ang pagpamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinita, ipanigapo ko kang nuwa na Mariang kapilanman birhen, karing sablang anghel, ang pong banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos, sa ginutam. Ing Diyos at itong mayupaya pakaluluwa na katamu, patawara na katamu sana karing kaya katamong kasalanan, at idala na katangan king biye alangangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, At king yato kapayapan karing taong kayang kaluguran, pupurianda ka, parangalanda ka, sasambanda ka, paligayanda ka, pasalamatan da ka, paulining maula mo ligaya. Ginong Diyos, sarining banwa, Diyos ipang mayupaya. Ginoo anak kabugtong Hesu Kristo, Ginong Diyos, Kordero ning Diyos, anak ning ipa. Ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Ikang milalako king kasalanan ning yato, tanggapan mo ing dalangin mi. Ikang makalukluk wana ning ipa, pakaluluan mo kami. Uling ikang bukod kabanal-banalan, ikang bukod Ginoo, ikang bukod kakatas-katasan, Hesu Kristo, kagong ning banal na Espiritu, king ligaya nin Joseph pa. Amen. manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, ika ing minyesi kanan, king talasuyo mong San Fernando, inyang may kipagkalya karing kasalang ning kasalpantayanan. Alang-alang karing panalangina, ipagkalubmuke kami at ikabos karing kasalang ning kaladwa ampon katawan mi. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, Diyos sa mabibye ampon magari kambemo, king kametunganing banal Espiritu, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng Apostol San Pablo, karing tao Galacia. Kapatad, king kapamilataning batas, ako, meten ako king batas. Ing batas mismo, yo ing makamate ka na ako, bangeni, malyari kong mie para king Diyos. Mi pa ko king krus kambe ng Kristo,
At nung mabibiye ko ngeni, aliwa na ako ing mabibiye, nunay Kristo, ya ing mabibiye kanako. At kabang atsuko keting yato, mabibiye ko king kapamilataning kasalpantayanan ko, king anak ning Diyos, alinugod kanako, at midaon king kayang sarili, alang-alang kanako. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Purian me ingino o kaladwako. Purian me ingino o kaladwako. Purian me ing banal ng lagyo. Mabilog king pangatao. Purian me ingino o kaladwako. At eme kakalingwan ding sabla ng kalam. Purian may Ginoo o kaladwa ko. Pepatawaran na ing sablamong sala, pepakayap na ing sablamong sakit, inanguna ing biyemo, king kapahamakan, puputungan na ka, kambening kayang ganaka at lunos. Purian may Ginoo o kaladwa ko. Ingino mapamakaluluyat maganaka, banayad ya king pamimwa, binyeyang malugod, anting kapupusan ingkeyang kasbo, eya manatiling wa kapilanman. Purian may Ginoo o kaladwa ko. Nung makanano na lang luluguran, ning metong ayigpari anak na, makanyanya naman ingino, karing ating takot kaya, balo na nung nanuta, penibatan, ena kakalingwan. Purian may Ginoo o kaladwa ko. Alleluia, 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 Alleluia. Nuan laretang alangaliwang panaligan nunemo yung Diyos, uling karelaya ing kayaryaning banwa. Alleluia, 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 Hallelujah. Ingino mantabi kay kayo. At kekaanti mo rin. Pamamasa king maya pabalita pangkang San Mateo. Ligay keka o Ginoo. King panahon na ito, sinabi ng Jesus karing kayang alagad, ikayo ring asin ning yato. Nung milako kalat ing asin, makanano mo pang abalik ing kalat na, ala ng kasilbian, inya yugsena mo king luwal, king daramusakan daring tao. Ikayo ing sulu ning yato, eya malyaring isakwil ing balen, ang makatalakad king babo ning meto nga bundok, alang manyan ding sulu, at kaybat takpan niya mo king metong apanakal. Bagkus ibibilire iti king tune ng tumpakan, bayang mo niya sala karing sablang at tsuking bale. Makanyan niya naman sukat mo niya sala king arapan daring tao, ingke kayong sulu, banketa, panakit da karing dapat yung mayap, paligayande ingib payong at yubanwa. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po, kaya kongan. Good morning po among. Ikayo ing asin ning yato.
Ikayo ing sala ning yato. You are the salt of the earth and light of the world. Sa sabyanan ning apong Ginoo, asin tamo, sala tamo. Nasasabyan ing dapat tang maging asin. Nasasabyan ing dapat tang maging sala. Ing sasabyana, asin tamo at sala tamo. Ating kupong apansin metong abage, similar keng asin ampong sala, kabang ing asin babiyang lasa, ya mismo milalakoy lasa. Kabang ing sala, babiyang sala, ya mismo mapupundiya nung bombilya ita. At ya mismo milalakoy sala, malalasoya nung kandila ita. Buri na sabyan, aliwa itamo ing bida. Aliwa itamo ing sentro. Ngana ning apong Ginoo king kekatamong gospel, bangkanita munyelang kaligayan, munyelang parangal, king ibayong at subanwa. Ing Diyos, ya ing miparangalan, potang maging asin at sala nakatamo ning yato. Aluway tamo. We fade away, we melt, and we die. But the Lord, ing apong Ginoo, manatili yang mabiye, manatili yang kikimot, at manatili ang gaking biye alanganga. Talakad tamo po at uling solemnidad Diyo iting aldo para king katamong Archdiocese ning San Fernando ipasyag tayang eni ing katamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko king Diyos, ipang lubos mayupaya, di na lang king banwa ang pongyato, at kang Yesukristo anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagli king upaya ning banal Espiritu, bibayit kang nuan na Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, bipako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliyang mebye. Pepay ta siya banwa, makaluklukwanan nin Joseph pang lubos mayupaya. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, bang mukum ka rin mabye ang paumbenga mate. Sasalpantaya ko king banal Espiritu, king banal kapulungan katolika, king pamisamakding banal, king pangapataw daring kasalanan, king pangasublirang miyading mete, at king biye alanangga. Amen. manalangin tamo king Diyos sa iba ning salang ibat banwa, amitakdang payaslagan tayo karing puso tamo ing kayang sulu, kapamilatan ng Hesukristo anak no. Nga tamong manalangin, Ginong Jesus, suluning yato, pakiramdaman mo kami. Ginong Jesus, suluning yato, pakiramdaman mo kami. Banin Santa Iglesia, pabustan ning sunlag, ing dibinong sala arapan ding bansa, king ikapuri ning igpang at syubanwa, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginong Jesus, suluning yato, pakiramdaman mo kami. Banding bansa, akwaring akit, ing dibinong sala, king ikapuri ning igpang at syubanwa, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginong Jesus, suluning yato, pakiramdaman mo kami. Baning sala ning kasalpantayanan at lugod, karing kasalang ng San Fernando, milipat karing sabla, para king kataimikan at kapayapan ning yato,
ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoong Jesus, suluning yato, pakiramdaman mo kami. Ban itangan at tukyan tamo ing pamanimuno ning salang ibat king sala at maging karapat dapat ing kekatang sakripisyo. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoong Jesus, suluning yato, pakiramdaman mo kami. Ngeni aduan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoong Jesus, suluning yato, pakiramdaman mo kami. Ginong Jesus, ika ing sala ning biyemi. At tutubod mo kami ban maging sala ning metoyatu. Pasalan mo sana ring biyemi king kekang sariling sala. Uling ikaing ginumi, manggaman king alangangga. Amen. Tune kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampumi, tinggap miya iting tinape adaraon mikeka. Tinapeng ibat king gabon at pipagalaning tao, ban para ke kami magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miyo iting alak adaraon mi keka. Alak ay bat karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayong ngeni kapatad, bandeting kekatamong daon, matanggap larapaning Diyos, sipang lubos mayupaya. Tanggapan sana ning kinuiting daon, karinggamat mo. Kingi kapuri ang po ni kaligaya ni Lagyuna, kingi kasaklala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos, sa lubos mayupaya, iti sanang malukang ayin ay yampang mikeka, kaniting kapiestaning talasuyumong San Fernando, maging matampaya sanang parangal, king kapigaganakan kayo, at makalinis siya naman sana, king kaladwa ampon katawan mi. Itiadwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginumantabe ke kayo. At kaya kaanti mo rin, Iyat na yula, itasyula ring pusuyo, makatas na laking Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat ang pon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing puryan ampon pasalamatan dako, kapilan man ampon nukarin man o Ginoo banalay pa. Diyos amalugod ampon maganaka. Ikang panibataning sablang kayapan,
birian mong makisawat karing pisamban mi, banking kapamilataning alang likat agrasya mo, ika mismo, papalyarian mo kaming maging pakasautaning mabye a banal ay espiritu, papanatilyan miyaslagan king linang ning matampang pamibiyebye, antimurin alang likat pabanalan me ing banal a kapulungan ay esposa ng Kristo at lalarawan daring edipisyong atatangalan mi ban anting indong mi pamatulan karing mabilang-bilang ayanak na ipok me king ligaya mo karin banwa ulinita kambering sablang anghel ampon banal parangalan ampon pasalamatan da ka, alang toknang ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya, mit mo yung banwa, ating lawat, kingket, kang ligaya, Hosana, Hosana, King kakatas-katasan, nuaning daratang, King lagyo, ning Ginoo, nuaning daratang, King lagyo, ning Ginoo. Hosana, Hosana, King kakatas-katasan, nuaning daratang, King lagyo, ning Ginoo, nuaning daratang, King lagyo, ning Ginoo. Ika pining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan. Ulinita ipanigapumi, itugtugme ing espiritu mo, antimo ing titipang ambun kareting ayin mi, ban pabanalanala, at parake kami gawa na lang katawan at daya ning ginuming i Hesu Kristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya at bayo na kusang loob dinawon ing Biena king pamaylasa ampon kamatayana. Kinuwane ing tinape, pepasalamata naka at pinuri, pirasune, dinwang ne karing disipulo na at ngana. Kuanan niya iti ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iti ya ing katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat na ning apunan, kinuwaning kalis, pasibayo, pepasalamata naka at pinuri. Dinuwang naiti, karing disipulo na at ngana. Kuwanan niya iti, ikayungan at minom kayo kaniti. Uling iti, yaing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo at talanganggang tipan, amibubu para kay kayo at para karing sablang tao, para king kapatawaran daring kasalanan, daptan nyo iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Kinukingke kang krus at pamanyubling mie, kinabus mo kami. Ika'y talapagligtas,
ikaing talapagligtas, ikaing talapagligtas, ning yato. Inyang ening gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing kamatayan ampon ing pangasubli ng mebye, darawon miyakeka iting tinapening biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad harapan mo, ban sumuyop keka. Ikamingan sanang misulusulu, king katawan ampon daya ng Kristo, tipuna na kami antimong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oy pa ing banal akapulungan mo, makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugod, kambe ng Leo ing papami, i Florentino ing obispumi, i Pasiano ing obispo emeritumi, inoli ing ke kaming kura paroko ding sablang pari, ampon diakono at ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, apepaynawa na king pihong kapanaya ning pangasubling mebye, king pakalulumo, idala mula at ding sablang mayangunabye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, kawan mo kamingan, karapat dapat magkamit king biye alangang, ban kambening nuan a Birhen Maria, induning Diyos, kambenang San Jose ng esposo na, kambering nuan mong apostol, kambenang San Fernando at ding sablang banal, ami biyebye kalugod-lugod keka, king kekaban ding panawon, apurian, ampon paligayan da kasana, king kapamilatanang Hesu Kristong ginumi. King kapamilatanang Kristo, kambena ampon kayo, kagum ning banal ay Espiritu, sablang parangal ampon ligaya, keka o Diyos, ipang-lubos mayupaya, manggaman king alangangga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamo king ipa karingamanong tiro ning Ginoo kaya katamo. Ipami at sukabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo. Mi pamintuan ing lub mo, kaya tisulip ante banwa. Ing kakanan mi kingaldo-waldo, ibiya mo kaya kami kingaldong ngeni. At ipatawad mo kaya kami ring salami keka, anti ing pamatawad mi karing may kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawul king tuksu, doon ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami king sablang marok o iba, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning pakalulumo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi, ing panyatang nang mitmong ligaya, ning talapangabos mi, i Hesu Kristo. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo pa yan, ampon niligaya, manggaman king alananga. O Diyos ay pami, ing ginuming Hesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, e mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nuneng pansinan mo, ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mo. Layon meng pamayapan ampon pisan metungan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyem pon magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabe sa kapilanman kay kayo. At keka ang timurin. Bakit tamong ening may kakametong tamo king kapayapan? Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami,
Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiyam mo kaya kami ing kapayapan. Gawing Kordero ning Diyos, ang milalakoking kasalanan ning yato, mapalad tamong inaus na king kayang banal ayapunan. Ginoo, Kinuya matampang tanggap keka, dapat ikasmi nga mano mo at kumayap na. Mapalad laring ipo sa dasnanang makagising at manayaning karelang Panginoon. Sasabihan ko kay kayo, magsadyayang pamangan ing Panginoon, paluklukan ako nalo king lamesa at pagsilbihan nalo. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, kaniting kapag masusyan para kang San Fernando at king ligaya mong alanganga, alangalang king banal a sakramentong tinggap mi, makapanatili kami sanang tapat king kaburian mo, ikang mabibye, ampon mag-ari manggaman king alanganga. Amen. Pasalamatan tala pungeni, ring DMI o Daughters of Mary Immaculate at ding Holy Angel High School Class 1966 para king kakatamong Marianihan at ding sablang memye at migdonate pamangan para apamyeta mo kareng mangailangan tamong kapatad. Pasalamatan da kayo naman po
uling potang batmeog to, mama ko na ako papunta king bayo kong destino. Dakal pong salamat kay kayungan, Inginu manatiliya kay kayo, At kaya kaanti mo rin. ito kuya ring buntok yu para king bendisyon. Ginu bendisyonan ming balang metong kay kami, maging asina kami sana ng yato, at sala para karing aliwa. Bangkanita, kabang mamamate kami, king kay kaming sarili, ika ing pane misentro, king bieda ring kaparaming tao. Bendisyon mula ring sablang mag-birthday ngeni, ding sablang mag-anniversary, ding masakit, pakayapan mo sana, itinganaduan mi, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya, ing Ipa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat, King King Diyos.